Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче этнопедагогика ӑслӑлӑхне никӗсленӗ Геннадий Волков вулавӗсем иртрӗҫ. Ӑна Раҫҫей вӗренӗвӗн академикӗ ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Тӑван халӑхӑн аваллӑхне асра тытмасан йӑла-йӗрке ҫук, йӑла-йӗркесӗр культура ҫук, культурӑсӑр воспитани ҫук, воспитанисӗр чунлӑх ҫук, чунлӑхсӑр ҫын ҫук. Ӑс-тӑнӗпе, чун-чӗрипе ҫӗкленнӗ ҫынсӑр халӑх та упранса юлаймасть, тетчӗ Геннадий Никандрович Волков ӑсчах. Этнопедагогӑн пӗтӗм вӗрентӗвӗ, кашни сӑмахӗ юрату хӑвачӗпе витерӗннӗ. Унӑн юрату педагогики кӗнекинче шкул программинче пулмалли шухӑшсем. Икӗ томлӑна якутсем кӑларса пачӗҫ Мускавра. Хаклӑ тӳлесе президент хушнипе Волков ҫырни кашни шкулта кӑна мар, кашни килте пулмалла тенӗ президент. Якутсен президенчӗ. Якутсен президенчӗ. Вара вӑл тата каланӑ, мӗн сирӗн шухӑшӑрсем, сирӗн тӗслӗхӗр, сирӗн вӗрентӗвӗр якут халӑхне ҫӑлса хӑварчӗ. Академик ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ каҫра кӑтартнӑ фильма та «Юратакан ҫын» тесе ят панӑ. Геннадий Викторов ентешӗмӗрӗн идейине тӗпе хурса калмӑксем ӳкернӗ ӑна. Сӑмах май, Геннадий Волков Калмӑк Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ тата хисеплӗ ҫынни. Унсӑр пуҫне ӑна якутсем Саха Республикин халӑх вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысланӑ. Вӑл 32 халӑхӑн 100 ытла ывӑл-хӗрне ӑслӑлӑх ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тӗнчери 50 ытла университетра лектор е эксперт, оппонент е экзамен комиссийӗн ертӳҫи пулнӑ. Унта чӑваш халӑхӗ ҫинчен те кала-кала кӑтартнӑ. Ханс Мюллер профессор калать, профессор тет, эсир тет 2 миллионлӑ халӑх ҫинчен каласа памарӑр тет, эсир 20 миллионлӑ халӑх ҫинчен каласа патӑр тет. 2 миллионлӑ халӑх историре ҫав таранах тума пултараймасть. Чӑнах та пӑхӑр-ха. Ятсем кӑна шутлӑр. Изотов пулман пулсассӑн Америксем космоса вӗҫейместчӗҫ. Ҫӗр радиусӗ те йӑнӑш виҫӗннӗ пулнӑ та Изотовчен, Александрчен. Титан сплавӗ пулман пулсан, Иван Иванович Корнилов пулман пулсан, Америка те карап тӑваймастчӗ, эпир те тӑваймастӑмӑрччӗ. Ку сыпӑк Геннадий Волков 1994 ҫулта Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ Канашӗн ларӑвӗнче тухса калаҫнинчен. Асӑну каҫне пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ Геннадий Никандровичпа куҫа-куҫӑн калаҫса курнӑ. Пурин те асилмелли нумай. Тамара Богданова психологи ӑслӑхӗн докторӗ, Волковӑн хӗрӗ. Ӑна итлеме те кӑсӑклӑ пулчӗ. Елчӗк ывӑлӗ пӗрремӗш аслӑ пӗлӗвне Шупашкарта Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн физикӑпа математика факультетӗнче илни тӗлӗнтерет. Унтах вӑл проректор тата профессор шайне ӳссе ҫитнӗ. Анчах 40 урлӑ каҫнӑ наука докторне, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ учительне 70-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче авалхи пурнӑҫа мухтать тесе кӑларса яраҫҫӗ. Шупашкартах юлнӑ пулсан унӑн тӑван халӑх ятне-сумне тӗнче хисеплемелӗх ҫӗклеме те май килместчӗ-и тен. Эпир, паллах, вырӑссене кӳрентерни те пур. Эпир вырӑссене питӗ кӳрентеретпӗр. Эпир вӗсен чӗлхине хӑйсенчен лайӑх пӗлетпӗр, вӗсен культурине хӑйсенчен лайӑх пӗлетпӗр. А вӗсем пирӗн культурӑна пӗлмеҫҫӗ, пире пӗлмеҫҫӗ, пирӗн историне пӗлмеҫҫӗ. Вӗсем вӗт ухмах халӑх мар вӗт. Вӗсене епле пулсан та вӑй ҫитнӗ таран чӑвашла вӗренме, чӑваш культурине ӑса илме, ӑша илме пулӑшас пулать. Асӑну каҫне тӗп хулари «Тӑвансемӗр» хорпа «Ентеш» ансамбль те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем халӑхӑн тӗрлӗ йӑли-йӗркине кӑтартрӗҫ, куракансене чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Геннадий Волков «Кашкӑр Хуначи» ятпа чӑваш литературине те кӗрсе юлчӗ. Унӑн притча евӗр хайлавӗсене ачасем те, ҫитӗннисем те хапӑлласа вулаҫҫӗ. Асатте, эпӗ санран пӗчӗк, анчах вулама та пӗлетӗп, ҫырма та пӗлетӗп, теленӗ мӑнукӗ. Эх, ачам, ҫамрӑкла вӗренмесен кайран вӗренме йывӑр, хуравланӑ аслашшӗ. Чан иккен. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче. Вак-тӗвеклӗх нацие ҫӑлаймасть. Кирек мӗнле халӑха та унран тухнӑ пысӑк ҫынсем урлӑ хаклаҫҫӗ. Ҫӳллӗше тытса пымалла, упрамалла пирӗн, тетчӗ вӑл пире пилленӗ чухне. Ҫакӑн пек асӑну каҫӗсем ирттерни те эпир унӑн пехилне асра тытнине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.